Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Выль ар каникулъёс йылпумъяськизы. Ортчем сизьым нуналъёс праздник мылкыдын, шулдыръяськонъёсын, азьланезлы осконэн тырмемын вал. Выль ар уе шулдыръяськонъёсы 60 сюрс адями пыриськиз. Отысь ӝыныезлэсь ятырез Ижкарын улӥсьёс. Но шутэтскон нуналъёс сюлмаськонъёстэк ӧз ортче. Выль ар уе гинэ полицие йыртэманъёс сярысь 1500-лэсь уно вазиськонъёс вуизы. Нош арня ӵоже 170-лэсь уно кат тӥянъёс пусъемын. Отысь бадӟым люкетэз кудӟем йырын лэсьтэмын. Курытсэ яратӥсьёс шараямын водительёс пӧлын но. Выль ар уе кун автоинспекциысь ӧнерчиос 53 водительёсты ӝегатӥзы. Нош арня ӵоже шаермыя 230-лэсь ятыр водительёс инспекторъёс ки улэ шедизы. Шудтэм учыръёстэк но йылась. Сюресъёс вылын куать адями бырыны, 27-ез сӧсырмыны шедизы. Самолётэ сумкаын кизер суретъёсты пыртыны уг лэзё ни. Сыӵе курон вуиз Россиысь ваньмаз аэропортъёсы. Кулэ луись суретъёсты но багаже сётоно. Бордад эмъюмъёсты гинэ кельтыны яра, но соосты но ӧнерчиос эскерем бере гинэ лэзё. Тодады вайытомы, кизер суретъёсты самолётэ лэзёнтэм сярысь пуктэт кутэмын вал ни 2007-тӥ арын. Со дырозь котькуд пассажир 100 грамм кизер сурет сьӧраз басьтыны быгатэ вал. Нош омыр транспортын теракт лэсьтон ласянь кышкытлык ялан возиське. Шукрес учыръёсты палэнтон вылысь куронъёсты эшшо но чурытатыны чаклазы. Таиз 2014-тӥ ар кунамы культуралэн арыныз ялэмын. Со улсын шаерысьтымы кышкытлыкъёслэсь утиськонъя министерство но нимысьтыз ужрадъёс ортчытъяны чакла. Бадӟым саклык висъяськоз нылпи садъёсын но школаосын ужанлы. Пӧсьлэсь но кезьытлэсь кышканы пиналэз пичи дырысеныз дышетыны кулэ. Озьы гинэ со тодоз, макем бадӟым куректон вайыны быгатоз будӥсь адями горд атасэн шудӥз ке. Гуртын улӥсьёс тросэз школаос пока со ужпумез кутӥське на ай. Тани Каракулино ёросын, Пичи Пурга ёросын, Игра ёросын со бордын туж рос-прос ужало, мукет ёросъёсын, Дэри ёросын тани тоже, отын даже полигон милям вань, Кам шур дурын, кытын ми ортчытъяськом, соревнованиос ортчытӥмы ми, Завьял ёросын ортчытӥмы российские соревнования но. Россиын одӥг липет улэ интыяськем нылпи садъёс но начальной школаос кылдыны быгатозы. Министерствоослы но улос кивалтӥсьёслы сыӵе луонлыкъёсты эскерыны пуктӥз кун кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев. Ужпум быдэстэмын луыны кулэ оштолэзёзь. Удмуртиын нылпи садъёслы, школаослы кулэяськон, вужъёссэ выльдон ужпум таӵе амалэн вазенгес быдэсъяське ни. Озьы шаерамы вуж школаос быдтэмын шуыны луэ. Кылем арын гинэ 10 выль школаос ӧсъёссэс усьтӥзы ваньмыз гуртъёсын. Тросэзлэн липет улазы нылпи садъёс но интыяськизы. Со улсын шаерамы 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ интылы кулэяськон ужпум быдэстэмын. Кам шур вамен йӧ вылтӥ куинетӥез сюрес усьтӥськиз. Табере Сарапулысь Борок посёлоке шонер мыныны луэ. Отын 3,5 тоннаозь машинаослы ветлыны лэземын. Тодады вайытомы, та дырозь Кам шур вамен кык переправаос усьтӥськизы ни вал. Соос Тарасовоысь Камбаркае но Камбаркаысь Тарасовое мынон сюрес вылын интыяськемын. Толалтэ йӧ вылтӥ сюресъёсты усьтэмез тросэз улосчиосмы чидатэк витё. Камбаркаын, Кам шур сьӧрын интыяськем гуртъёсын, посёлокъёсын улӥсьёслы Ижкаре котыр ветлоно уз луы ни. Тодады вайытомы, кылем арын коньывуон толэзе Кам шур вамен выж лэсьтон сярысь тупанкыл гожтэмын вал. Куинь ар ортчыса, йӧ вылтӥ сюрес лэсьтонлэн кулэлыкез уз луы ни. Тужгес кужмооссэ но дӥсьтӥсьёссэ егитъёсты элькунысьтымы спелеотуризмъя, пещераосты эскеронлы дышетонъя нырысетӥ школае возьмало. Со Удмурт кун университетын усьтӥськиз. Туннэ отчы вить воргоронъёс ветло. Спелеотуризмъя школаын дышетскисьёс арлы быдэ пӧртэм тодон-валанъёс басьтозы. Егитъёслы пещераослэн аспӧртэмлыкъёссы сярысь мадёзы, нимысьтыз тӥрлыкен ужаны дышетозы. Азьланяз дышетскисьёсын Пермь улосэ но Башкирие экспедициосы потаны чакламын. Ижкарын йӧлэсь кылчинъёсты но архангелъёсты лэсьтонъя куинетӥез фестиваль мынэ. Сяме пыӵам ужрад 19-тӥ толшорозь кыстӥськоз. Аспӧртэмлыко арт-форуме пыриськисьёс йӧлэсь кӧня ке скульптураос лэсьтозы. Асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматозы Ижкарысь сяна, Екатеринбургысь, Хабаровскысь но Кировысь суредасьёс. Скульптураосты интыялозы Свято-Михайловской собор вӧзы но Индустрия ёросысь туала искусствоя парке Дмитрий Приговлэсь нимзэ нуллӥсь ошмес доры. Дэбес ёросын та ар элькунысьтымы дано крезьгурчиез Геннадий Корепанов-Камскиез буре ваён улсын ортчоз. Солэн вордӥськем палъёсаз туэ «Ита шурлэн феноменэз» нимо фестиваль радъяськоз. Корепанов-Камский вордӥськем дырысен 85 ар тырмонэн валче Тыловай черкогурт люкалоз дано улосчиоссэ. Та гуртын алигез усьтэмын вал Геннадий Корепанов-Камскийлэн музей-юртэз. Со дасяське ни пумитаны куноосты. Музеен тодматскиз Елена Плотникова. Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем музей вордӥськем палъёсаз кемалась ик ӧвӧл усьтӥськиз. Отчы крезьгурчилэн пичи дырысьтыз куд-ог арбериос гинэ люкамын, но со гурт калыклы туж дуно. Пӧртэм-пӧртэм коркась пересьёсын вераськыса татын люкамын тани арбериос. Одӥгез тани баян, Геннадий Михайловичлэн баянэз, кудыныз со дышетскиз шудыны. Мукетыз тужгес но дуно арбери — «Тыловай тополиос» кырӟанлы нотаос. Соосты крезьгурчи ас киыныз гожъяз. Тыловайын озьы ик утиське-возиське крезьгурчилэн пианиноез но. Али со гуртысь культура юртын. Ӵапак со юртлэн кивалтӥсез ик Людмила Миронова, Геннадий Корепанов-Камскийлэн племянницаез, кичӧлтон сётӥз музейлы. Гуртоосын дэмен вить поколениысь чыжы-выжыоссэ утчаз шедьтӥз. Геннадий Корепанов-Камский ваньмыз пӧлысь аспӧртэм. Туж ик анаез но солэн трос кырӟанъёс тодылэ вылэм, атаез но. Соослэсь, видимо, ваньзылы пиналъёсызлы сёттэм Инмар сыӵе зол куара. Каждоез ӧз мыны тӥни таӵе сюрес вылэ, музыкен шудонэн яке кырӟанэн шуыса, а вот Геннадий Михайловичлы шуд усиз сое ас вылаз басьтыны. И солэн туж тани умой пӧрмиз, со быгатӥз ассэ возьматыны но калыксэ данъяны. Корепанов-Камскийлэн куараезлы кужым сётӥз вордӥськем палъёсысьтыз инкуазь но, верало гуртоосыз. Пичи дырысеныз ик со олокыӵе но пӧйшуръёсты, тылобурдоосты пыӵкылыса шулалоз но, гырдаллялоз но вылэм. Корепанов-Камский дор палъёсыныз, отысь инкуазь котырен зэмзэ ик туж данъяськылӥз. Солэн тросэз кырӟанъёсыз сыӵе мылкыдзэ усьто. Музей-юртаз вуыса но туннэ со сярысь трос гинэ кылоно. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Ӝытазе иворъёсын сюжетмы эфире потоз 19 час 40 минутэ. Нуналды пайдаен мед ортчоз. Ӟеч луэ.